Суна и вевзаш вацара, суна цкъа а гина а вац, и цкъа а сан гӀуллакх деана стаг а вац иза, суна бакъдерг дийцича хӀинццара, зорбане даьллачул тӀаьхьа дийца доладелча бен и стаг кхузахь хиллийла а ца хаьара, я вуйла а ца хаьара. Суна тӀаьхьа со санна дуккха нахана а ца хаьара иза, ну, цуьнан хилларг, цуьнца доьзна дерг и хӀинца шуна хууш ду, вай юха-юха дийца ца оьшу. Суна вевзаш вацара иза. Суна, сан цигахь шеконаш кхузахь хилла долчу хӀуманна иштта, хьабаьхкина болчу нахана цхьа зулам дича, цара цхьа хӀума хилча, сан цу тӀехь цкъа а цхьа шеко хила а ца хуьлу, бакъдерг хӀума дийцалахь. Иза хӀунда догӀу аьлча, вайна и оьрсийн пачхьалкхан истори а йовза вайна, тӀаьххьара, хьалха тӀаьхьарлерчу 20 шарчохь оцу урхалле, оцу российский пачхьалкх, Россия пачхьалкх урхаллехь берш муьлш бу хаьа вайна, церан истори а хаьа вайна. Дукха ойланаш еш хӀума а доцуш, церан шайн лар царна тӀаьхьа хьайогӀуш ю, тӀаккха ой, лар царна хилла долу хӀума дуьст ма дуьстинехь, хьуна чӀогӀа дика кхеташ ду иза. Цхьа а тайпана шеко яц Александр Литвиненко, тӀаккха вай цӀахь иштта дӀовш детташ байина хилла болу нах, Россия чохь иштта дӀовш далуш байина нах, и дерриге оцу гӀуллакхана тӀехьа лаьтташ ерг Россия пачхьалкх хилар. Ас ца боху хьуна российский спецслужбаш, ас боху хьуна российский пачхьалкх. И хӀунда боху вай? Вай иштта чӀагӀдина и ала вай бакъо йолу дела боху вай, иза и тӀетовжа вай бух болу дела боху вай. И Россия пачхьалкхаца тӀехьа лаьтташ хиларна тоьшалла Россияца 2002-чу шарахь тӀелаьцна долу цхьа ши низам ду. И ши низам муха ду? Хьалхара низам. Хьалхара низам тӀелаьцна, оцу низамехь билгалдаьккхина ду, Россия куьйгалхошна Россия пачхьалкхан политика критиковать. Иза, цунна критика еш волу стаг, политик велахь, журналист велахь, муьлхха а вахархо велахь, муьлхха кхечу пачхьалкхехь вехаш волу вахархо велахь, иза экстремистийн, террористийн могӀара хӀоттавеш, хӀотто бакъо луш. И цхьа закон ду. ТӀаккха цунна тӀаьххье тӀелаьцна шозлагӀа закон ду. И экстремисташ, террористаш, уьш Россия пачхьалкхан мостагӀий хилар билгалдохуш, тӀаккха и мостагӀий, Россия пачхьалкхан мостагӀий, уьш миччахь белахь, уьш оцу ницкъаллин структурашна, Россия ницкъаллин структурашна уьш байа бакъо луш. Вот оцу тӀехь лаьтташ ю и политика. И низам Думано тӀелаьцна ду, Совет Федерацино тӀечӀагӀдина, къобалдина ду, президенто куьг яздина, юкъадаьккхина ду. Цундела и арахь кхечу пачхьалкхашкахь деш долу зуламаш тӀехьа лаьтташ ерг российский пачхьалкх ю. Оцу российский пачхьалкх политика, идеологи оцу хӀуманна бух тӀехь хьаяхьаш ю, юха оцу пачхьалкхан меженаш шаьш беш болу болх. Цундела и къайлахчу гӀуллакхара, къайлаха гӀуллакх лелош йолу сервис эр ду-кх вай церан. Цара аренца беш болу белхаш, и цара кхочушдеш дерг шайн пачхьалкхо шена тӀедехкина долу декхарш ду. Цундела цхьа хьалха санна, цхьа, муха эр дара вай, цхьа узко дуй, спецслужбийн болх бу аьлла дита йиш йоцуш хӀума ду тахана Россияс лелош дерг. ХӀинца тахана кхузахь, хӀокху юкъараллехь лелаш долчуьнга ладоьгӀча, адамна кхузахь йолу юкъаралла кхидӀа хӀокхеран Ӏедалшка оцу хӀуманашна дуьхьала и цхьа пардо а юьзуьйтуш, и къайладоьхьайта агӀо юй, и политика хӀокхара къобал йийр йолуш ю аьлла ца хета суна, цундела хӀокхеран цхьаъ дан дезар ду. ХӀинца дукха хан ялале кхара цхьана хаа агӀор и довзуьйтур ду, тӀаккха шаьш оцу тӀехь Россина бен болу тӀеӀаткъам иза хӀокхара бовзуьйтур бу, хӀокхара и бовзуьйта а беза. Хьажа, хӀокхара вайца долу хӀуманна и цхьа кампани а йоцуш, хӀокхеран Александрца и хӀума тасаделчахьана дуьйна дан хӀокхара шаьш оцу тӀехь беш болу белхаш, уьш беш бу хӀокхара, уьш цхьанна а денна, цхьанна а сохьтана оцу тӀехь цхьа мало йина а яц, и малбина а бац, и белхаш дац. А кхерам муьлхха а тахана оцу Россия чохь дӀахьош йолу политикина реза воцуш волу стаг вуй, политик велахь, журналист велахь. Тахана и Путин политика къобал веш воцчу стагана массарна оцу режимах кхерам хилар цхьа а тайпана шеко яц. Сой, кхин верг тахана цара цхьа юьхьарлаьцнарг хӀун дуьйцурахь, муьлхха а рогӀера журналист велахь, рогӀера политик велахь, я цхьа вевзаш воцуш политик велахь, тахана оцеран методаш къобал ца еш, уьш емал еш, уьш Ӏур йохуш волу стаг вуй, и церан мостагӀа ву, тӀаккха шайн мостагӀашца цара беш болу болх, и цара вайна тӀаьхьарлечу масийтта бӀешарахь ала мегар долуш гайтина а бу, хӀара тахана цара Путинца карла юкъадаьккхина ду-кх и ша юха вирзичхьана дуьйна. Цу хьокъехь дерг ас вай шуьга хьалха къамеле Ӏайра, и лаборатори Ленинс 24-м году йиллийтина ю и дӀовш лелош ю лаборатори. Юха Ельцина шен заманахь дӀакъевлина яра и лаборатори. Юха Путин хьавеанчул тӀаьхьа 2002 шераш дуьйладелча, юха Путинс хьайиллина, юха болх бан йолаелла ю и лаборатори. И оцунна а вай тоьшаллаш ду шуна, иза муьлхха а церан архиваш чохь долчу документаш тӀехь хьаьжча шуна довзуш хир ду шуна. Дуьххьара хӀокху карарчу заманахь йолчу историяхь Россин спецслужбаш и дӀовш вай Нохчийчохь использовать. Вай Нохчийчохь лелийна ду шуна иза, кехат хьуьлла Хаттаб вара-кх вай Ӏарбойн пачхьалкхе веана цхьа доброволец. И вуьйчу хенахь и кехат даийтина ду цара, и дӀовш тоьхна кехат ду иза, и хьа ма диллинехь, иза дӀа а кхелхина. ТӀаккха оцу хьокъехь комментарий еш, Патрушев вара хӀетахь директор ФСБ. Цо дуьненан юкъара шайн цхьана вовшахкхеташ болчу гуламехь хиллачигахь, шайн цхьаьнакхетарехь, оцунах дерг хьахийча, иза российский ноу-хау ю аьлла билгалдаьккхира. Цундела хӀетахь дуьйна дӀа ма-дарра аьлча, цара и дӀовш использовать деш, и дӀовш цара лелош ду. ТӀаккха и леладар, дуьненан юкъахь цара леладар. Цара шаьш лелош долчу оцу шайн методаш тӀехь использовать еш ерш дуьненан юкъара цхьацца норманаш ю, уьш муьлхарш ю, дипломатический иммунитет, дипломатический, курьерский почта ю оцу тӀехь. Цара Зелимха вийчу хенахь, 2004-чу шарахь и вуьйчу хенахь, церан суьдо билгал а даьккхина, чӀагӀдина дара цара и взрывчатки, и цара хьаяхчу хенахь, цара дипломатический почта юкъа цара и хьаеана хилар. Цундела цара и метод массо а хӀума а царна эхь хеташ, уьш озалуш хӀума дан а дац, уьш тахана юхатухун берг а хӀокху дуьненан юкъаралла цхьана, хӀокху дуьненан юкъараллина оцу пачхьалкхера болуш болу кхерам шайна массарна а буйла а хиъна хӀокхара и оцунна тӀехь цхьа сацам бина, хӀорш массо а дуьхьал болу и совца ца бахь а, уьш дукхе-дукха и зулам даржор долуш дуьненна бале бойр болуш нах бу-кх уьш. Хьуний, суний йолу кхерамазалла ма дуьйцура, хӀокху дуьненна цаьргара кхерам болуш пачхьалкх ю хӀетахь.